pamserhaolu. Aja ithumna matuingarumki kaji Bible pam chi Song of Songs, Solomonwui laa chi matuiki kajina. Hina wisdom literature wui khanaowa lairikna hi. Kha lairik book hi aja akashili makānpaimara. Chieina first chapter and second chapter chi aja ngashun matuingarumra. Taikahai pa chi, intense sālāk kahai, thukkhamei pa chi khanaowa haptali ithumna matuingarumki kajina. Chieina hiwui Song of Songs kajiya, laabingwui laa kajina. Laa ngaseng senglala akhoka, mathāmeikap kaji laa kajina va. Solomon hi poem kakapi sāda ali phaningunga, laa kakapi sāda ana phaningung. Ana kapikahai laa hi ithumna First King li yangakha, 1000 apā phangā hi ana laa kapiya da Bible li zangda lei te. Kha laa katongwui ngachaili mathāmeikap kaji laa kaji hi aja ithumna matuingarumki kaji pa hina. Hili mi kaikhana Solomonwui laa chi, Solomon's Song dala hānga. Kaikhana hili Canticles dala hānga, laa pa hili. Kha hili Song of Solomon kaji pa china Hebrew wui, thāda khangachā original pa chiliya Song of Songs, Song of Solomon, Song of Songs, Songs of Solomon, da Solomonna kakapi, laawui laa da kapisanghaida lei. Hiya leikashiwui poem na, laasemna. Ithumna hili meeting sāsākha lungchan laa sākhavai, shimshong hokakha chi. Leikashiwui shanao akha eina akha wuklungwui ngashun ngaroklaga, chikathāli chukmajalaga kakappa laa kasā laana kajina. Chieina hiwui laa hi khanganā tharan, thāda talo talo nganākha, rang Bible wui vulgar sāmeikap kaji tui chi hili kachang thaoda. Hi Bible li Varena hi tui sāda canon li zangngasakngai kajili debate kasā lairik akhana hi. Mazangranmana, zangranna, mazangranmana, zangranna da. Kha Hebrew naobingwui vangva, hiwui laa hi khareli Passover wui phanit kachida laa hi athumna pāshokki kaji, pātai kaji. Maramva khiwui vang khala jiakha, Varivara hina Israelnaoli Egypt li awui apreiva sāda special sālāk kahaiya shanao kala awui khavaknao sāda kapangkhui kahaiwui vang eina, Israel yur hi awui yurna da khuisang kahai chi, chiwui history chi phaningunglaga, athumna Song of Songs kaji hi, ashiwui Passover wui celebration hili sāsā chi chimo. Kha hiwui laa hi ara Rabbi bing matailāk eina Jihudiwui ojābing, chieina ithumwui Vareshibingwui kathān kachungkhanala zingkum kasāngkha hiya allegory, thāda khararchan akha hi hāngtālaga chiwui eina moral supkhui khavaina kaji, kathāda interpret sāra, kathāda translate sāra kaji tharan, hiya chikathāna da phaninglaga, hiwui khararchan hi, hiwui tui khayak hili yanglaga, a secular sāhaida maphaninglu, kha hina hāngda khalei pava, Jehovah eina Israel, Khrista eina church wui leikashi khamashitwui maramli phongshokna kaji kaikhada phaninga. Ngaraichāda thukda shitsanglaga, tamkhui shikhuilaga, phāvālaga, phakhailaga, kaikha study kasābingna ha hi pava literal sālāk eina phongshokki kajina. Chiwui vang eina hiya, hiwui alungli church li, Jishuli da manghaolala Jehovah eina Israel machisāla, khikha kakai maleimana. Mikumowui leikashi hi Varivarana kasem maningmala. Mayarnao akhana shanao akhali leikashi, shanao akhana mayarnao akhali leikashi hi Varivarana haophok khami maningmala. Chiwui vang eina literal sense eina translate sāra, interpret sāra kaji group la leilui. Kha hi pa hi rākashok tharan history wui athishurdava matailāk eina 553 li Second Council of Constantinople chili, hiwui literal sense li shitkasangbing hili khonkashiwui tui par kahaina. Kachikathāna hi allegory maningla, yang thāda moral lesson khuikhavai khararchan maningla, hi pa hi literally khalatra jiakha athumbing chili khonkashi ngasāranu kaji eina tangda vāshunglaga ningwui phap katā chi gap kahak lei. Kaikhana chukmajalaga, ai, hiya anthology, Hipa hi athāda poems kachungkha hi shupkhuilaga, leikashiwui lungchan laapa chi, hiwui context, hiwui yurbing chi kazirumserlaga, thāda book akha rākasemna. Takaikhanala shitsanglāk eina kapilui. Kha laa hi khayang tharan, laa kachungkha thāda khuirālaga compile kasā thāda matheina. Hipa hi ngashun vāshim kajina. Kha thālala khikhi kasālala tui kakhalat chi, ithumwui arui athang ina hāngkahai council chiwui eina zingkum thingkha hiya allegory eina zatrāshim kajina. Kha 19th century hili matailāk eina khangachei akha writers kaphaobingwui eina rāngacheiluilaga a hiya literal sense einala hāngshok. Kaikhana hai hiya drama na jiakha, drama kachangkhat stage li act kasāva maningmana kajipava, Jihudiwui atamli athumva stage mangavāmana. Chiwui vang eina dramatical spirit pa chiya zangsālala, hiya leikashiwui laa sem kajipa hi matailāk eina laasak eina sālaga chān kasā chikathā laa semna kajina. Chieina hiwui laa sem hi kapā chitharan, athang Tangkhul tui chieina pāshokmi sāni cha, ringphālāk kaji va, ina nganaipat eina mapātei sāka kajina thāda, ina try sākhanei hili, kayākha thakta pāshapni khala. Kha hili matailāk eina Solomon, court li leida khalei awunga hina writer na ji. Ana awui leikashi khararchan chi kaplaga chi khangateibingna edit sāluilaga, sāmamanlaga, rākahai khararchan sāsālala, hi kakapipa chi Solomonna na ji. Laga Solomonna leishida khalei shanaobing hi, ara khawui chili countryside li leida khaleiya yao kahomva shanao akhali ana leikashiwui tui. Shanaopa hinala Solomonli leishina kashila. Laga hiwui laa sem hipa hiliya mayarnaona mahaophokla shanaopa hina hithāda haophok kajina. Oh, na khamor eina, nana ili mayuikhuisi kachachang. Chiakha, hui, khi tuila Bible la, da ithumwui ningli rākashila. Kha kachangkhatna, leikashi leikahaiya shanao akhawui ningli kahaolāk eina, malung changlāk eina ngarai kapam akha kajiya, awui leikashiyapana ali vamsakhuilaga, awui khamorli khamiya kaji hi makakahao shanao zangla ishi ngachaili. Thikahaibing maningla kharing katongva, hipa kathāda ningli ngashunshap kajila, leikashinaobing yang. Laga ana khi hāngla jiakha, kaja nawui leikashi drakhāralila phāmei, nawui thao khaneo nganam kaphā shunna, naming thao heikashok thai, chiwui vang ngalānaobingna nali leishi jimo. Shanaopana leishida khaleiya, ana describe sāda khalei mayarnaopa hiya, amorchai sātok eina, nayi phālākki kaji, azak khamathā chili matangngasakmana. Phasāwui mang eina khikha khangatei relationship maleila, yangkālaga, ya, ning machānnai, mayuikhuingainai kajiwui khararchan maningmana hiya. Kha mayarpa hili, ya, nali chang, ina kakahao chang, nawui pāng china ili rāvamchukhuilaga mayuingasak khangai chang da awui ningli, changkhat kathukwui ningli phaningda khalei chi hi, kachikathā mayarnao khala a hi, kajipa hi shanaona describe kasāpava khikhala jiakha, nava nganam kaphā mayarnaona. Nawui aming hiya heitsi kahai nganam kaphā thao thāya. Nawui aming shālaga nali makasomi khipā leido, khiwuivang, nawui acham aram chiwui vang eina. Nawui aming shālaga na khipākhala chi mina heng sāda theihaowa. Chiwui vang eina na hiya ichamcham kahai mayarnao maningmana. Iwui wuklungna leishida khaleiya, ili leishida khalei he mayarnao, ili mayuikhui ngasakngailāk eina ina kahaoda khalei mayarnao, na ya mayarnaowui ngachaili ngakheikhang kahai mayarnaona. Nava magun khaleiya yaronnaona. Nawui amingva nganam phālāk kahaiya, heitsi kahai thaowui anganam thai. Kala na hiya drakhā theirali mataimei. Shanaopa hi drakhā thei yāmguili ot kasānaona. Drakhā thei min kahai kashaiwui kashim khangamu khangayam hi machap yangkahaina shanaopa hi. Chiwui vang eina drakhā theira khamin, drakhāthei khaminwui alungli zangda khalei kashima, ara drakhāthei yāmguili matheida khalei drakhāthei ru chiliya, nawui kashima mochai china mataimei. Nawui kashima aming china mataimei. He iwui leikashiya china. Nali nganai ngasakmilu. Ili, ini thākusa. Awungana ili awui kali thanzanga. Ithumna mathānda nali ringphārumra. Drakharali lāngda nawui leikashili ithumna sora, athumna nali leishi kachangkhatta. Shanaopa hina matuida leifui, kha tui hi phatta kachi kapāliya phāmatam. Pālui, pālui jiakha, ana khi hāngla jiakha, ili nali nganai ngasakmilu sai. Iwui leikashiwui ningwui kakhao mang maningla, nali nganaingaiya kajina. Laga ili, ini thākta zatthuihaosa, nana ili thānkhuilu. He awunga, Solomon chi awungana. Kha Davidwui, I mean, Israelwui awunga da Solomonli mahāngsālala, leikashinao hina awui leikashiyaliya awungawui pamkhongli khangachāna khāngkai chi, hakmeikap kaji, tekmateikap kaji, khayākāmeikap kaji mi thāda adore sā kajina. Shanaoli queen thāda treat sāi jimo leikashinaobingna. Chieina athumwui atamli awunga jiakha kachangkhatwui awunga, literally chi maningsālala, iwui leikashiya, ina chuimeikapta kaphaninga, ina kapangkhui kahaiya, ina pamsang kahaiya, nana ili kathākta thānkhuimilu sai, rānganaimilu. Laga nawui kali ili thanzangmilu kaji hi awui kakahaona. Chieina translation kaikhali athumna interpret kasāpava, hiwui mathangli rāda khalei tui hi Jerusalemwui ngalānaobingna kahāngna jina. Kha ngalānao khangateina kahāng maningla ana kahāngla sāpai, hi poem na. Poem kapida khaleipa hina, ithumwui ning hili hi pātālaga, ithumwui ninglila curious sāngasak, kapida khaleipa hila monotonous masāla chang, thāda lāsem chiwui khamathā chi khuishoklaga, ana khi hāngla, ithumna mathānda nali ringphārumra, drakhātheirali lāngda nawui leikashili ithumna sora kaji chi hāngtāhailaga, athumna nali leishi kachangkhatta, athumna mathānrumra jiko. Drakhātheira chili lāngda nali sakmeida khui jiko. Ngalānaobingna hāngda khalei hi khamashungana kajina. Nawuili chiwui khamathā magun chi lei. Nana leishida khalei yaronnaopa chili chiwui kachangkhat kakahao chi mazangkhala. Laga kahaoda khalei chi athang eina kahānga, aso arep mang eina khayang maningla, kha awui lungli hikathā magun zangda leila. Laga ana azingli, O Jerusalemwui ngalāva ngarā, iya ziklāka, kha ningshat kahai jimo ana hāngda chang. Ala awui azak hi conscious sāungluisila. Chieina Solomonli compare sākha, ramli leida khaleiya, Solomonwui court li leida ngalemli khalei city wui ngalānaobingli yangakha, ava sikhaoda mamathāmana jimo. Kha ana hāngda ava ningshat lei ji. Iya zikho, Jerusalemwui ngalānaobing, kha iva ningshat leikho ji. Laga azing chili ana khi hāng do, iwui kazik hi zik phāphā kaji maningkho. Akorwuina, superficial sālāk eina zik kajina. Kha ina ningshat lei mathāi kajipava, ahui chili thukmeida. Awunga ana leishida khaleiwui khamathā hi, morchai chili azak chili mang maningmana. Kha awui aming khamathā, aming khamachān, quality khalei. Iya zika, kathā sālala, iva ningshat lei. Ina zikhaiwui maramva ana kahāngpava, ishāvana pharākakhui ishāmei ngarābingna ili malung vāthaoda, drakhāthei yāmgui chili yangngasakhaoda, isinghamli nganingshonhaoda, iwui ahui hi zikkahaina. Na ili heng sāda bichar masāphulu. Yaronnaobingna ngalānao hui kachang, khalada hui khanina, nganaida kahui khaniwui khangateipa chiya. Nana nganaida ahuiakha, amaili langmeida thukta zangthuihaoda. Awui khakha chi nganālaga, awui kathuk ningli khi leikhala kajipa chi, awui value chi khikhala kajipa chi, nana chākphok kajila. Kha marakhali yaokathuili kayāngli samphang kachang, chikathāwui chance maleila, apheina yangkālaga thāda, phasā chi proportionate sālāk eina saphor unglāk eina, sari chi ara tālāk eina kasā chili, thāda amu namrumkhuilaga, thāda chiwui azak chili leishithuikahai kajipa chi ngateiluida. Chieina ngalānao kaikhana, ya, mayarnao mangkhamu, nathum hiya, thāda, ngaphong ijang, church li teokha mathāda sari sā. Yaothot kazipli mathāda, kha khalada church jiakha, Akachang ani da shurda. Ili nganailaga nathum marāyanglaga. Ina pheiop khamathā masang, aphei mathu mathāda makhui chiya. I khalatta care makhuirar chida. Ye ishi apāli yangki jihaomo. Ishi avu ishāvāli phaningthuihaomo. I khalatta care makhuiphā jinane. Kha ina khalatta care makhuiphāla ina sāda khalei. Laga ina hithāda sāmamanlaga i khalatta kangda khalei kajipa china. Iwui kachangkhat value chi chili set masāmada, atungli maningmada. Iwui ningshat alungli lei, chida shanaopana kahāngpao. I mathālāka. Kha, chikhai kaji hiya, singhamli phuina kahaina chikhaina chida. Ngalānao kaikhava, chithā kachang chida. Ningsanglāk kachang chida. Athumva, amang mazatmana, ot punpung kajila. Athumwui concern hi, awui phei mazili kānshok kajida. Awui concern hi, awui amai sākhamathāli, pāngnikol sākhamathāli, aphei sākhamathāli langshok kachang chida. Marakhali, awui kachāngwui sari loki kaji hi, apāwui lairik katam vangna, malo kachangkhatmana wo, malo kachang china. Kateokha aman kasā cosmetic hi shichinlaga, kateokha artificial chi namsanglaga hungngasak kaji, atamla maphā kachang kaji. Khipāna chātham hāngra, khipāna pheora, katharan ot attend sāhaora. Katonga i phaningkha, marakhali ngalānao kaikhana, ya, ithum hithāda care makhuirarmada, nganam kaphā perfume nao chila, iva hili, Avon kathā, Avon kathāwui aman kapai chimang haoda. Aman kasak mashichinrar thu kachang, marakhali, ya, chila paida, chi maningmana. Hili hāngda khaleiya, khamathā kathuka, leikashiwui maramli khararchan sāda, kazikwui vang ili mayangkazilu. Singhamna chikngasak kajina. Ishāvāwui naomayarabingna ili malung vāta. Athumna ili drakha yāmgui khamayonna sāngasaka, kha i khalattawui drakha yāmgui mamayonmana jida. Hāngmilu, imanglāna leikashiya, nawui yao kali phāchichat khala, ngashun kali chipam khala, kaja, kachiwui vang eina ina yaokazatbing thāda, nawui ngasotnaobingwui yaosang ngalemli pamzatra khala jida. Awui leikashipa hili ana address sālu jida. Hāngmilu se, iwui wuklungna leishilāk kahaiya. Na khisāda ili mazat ngasakla? Na kali zatli, katharan kali pam, ngashun katharan ngasām, chiya ili theingasaklu se. Ini leikashi maningmala, transparency chi leingasaklu. Iwui kuirun hailaga stumble kasā thāda, ngahei kazat thāda nali phāphurala? Laga Old Testament atamliya, chānjam akhava, hithāda kuirun kahaipa chiya, Tamar long thāda. Phokaphābing, khayornaobingna shimo. Azak machitheila chang, Tamarna awovawui tuingashit kaikahai vang eina, awovawuili ngayurpikhui khavai vang, arihāna da matheingasakla, veikhur chili kuirun haoda, awovana ali ngayurpilaga nao pharā kajida. Chieina, khayornaobingna hithāda sākham thāda, ina nawui ngasotnao yaokahombing ngalemli kuirunla nganingrala? Ili phonglāk eina leishiki kajina. Kajinava. Chiwui vang eina, ana kahāngpava, kashok kazang hānglu. Na kali zatra? Na khi sāli, na khi phaningli, hānglu. Leikashinaowui alungli matailāk kahai akha chi khikhala jiakha, communicate kasā, transparent kasā kaji hiya important sāda. Thāda yangra nathum, arui arui leikashibingla chang, mathāda thāda mangahānkālu, kakatotwui lungli chang. Khani thang thāda phone chi mangahānkā yanglu. Ningkhamaongna mei chuilaga, makapiulaga khamong rākathak kakhai chiya. Kathir kajida shanao kaikha. Theingai kajila. Leikashinaona kali zatli, kali vāra, khipāli ngayurra chi makathei sāpaila? Sāpai kasāva. Kathāla mamayāmana, aja ithumwui thotli chang, chi mamayāmana. Ana hāngda khaleipava, ili khisāda, nawui ngasotnaobingwui, yaokahomnaobingwui lemli kachon phukhamlaga khanganing thāda ili nganingngasak khala se. Chieina mipa hina ali chei nganaolaga mayarnaopa hina kathāda hāngkhala jiakha, O ngalā khamathāpava, nana i kali leikhala da matheithurakha, yao kazat chongfa chili shurālu. Laga nawui hamengbing chila chili rāphāchichatlu. Kajipava, yaonao kazat pamli yaokahom chi leisāratla. As simple as that. Na hāngda khaleipava chang. Laga mayarpa hina chithāda shanaopana kahāng chili saklāk eina makhuivāluila, shanaopali ana masotmida khalei hi khikhala jiakha, "I liken you, my darling, to a mare harnessed to one of the chariots of Pharaoh. Your cheeks are beautiful with earrings, your neck with strings of jewels. We will make you earrings of gold studded with silver." Ya. Ngalā khamathāva, iwui darling, na hi chang, Pharaohwui sigui gari chili chiphunrum kahaiya sigui hatam thai jida. Khangachāna sigui gari hili, raiwui sigui gari hili, avana maphungmana. Kha avāna stallion bingna rai ngarur chili, rai gari chi phung kajida. Kha ana chānjam kasāva, na hiya hatam kaji nao mapharārang kaji, nganuichon kahai, rar kahai, nao pharāpai kaji chiwui potential leikahai, min kahai, sigui ava thaiya. Sigui avābingwui ngachaili namang kachang kaji hi ngakhei khanghai. Kala akhareli rai atamli athum tactics akhava, yangkashibingwui sigui avābing china raiwui gari chi kaphung atamli sigui ava hi theiakha distract sāi shimo, ning makhei ngasaki shimo, mathang haowi shimo. Hili mayara hina shanaopali kahāngpava, nawui khamathā hi chang, leida khalei kachungli ngakhei khangaina, you are so unique, you stand out kajina. Mathāna phalunga. Chiwui vang eina Pharaohwui khi kajili ana compare sā jida. Ya, nawui maiso, nali earring sangchin cha, sinā ngachāni cha, kayākha mathāra do. Nali chang, sinā semmira. Sināwui tungli lupā china dot dot stud chi sanglaga semmira. Kayākha mathāra do. Kaziknao rāshi khalei pava hili, mayarpa hina hithāda laa eina ngahānkāda leida. Shanaopa hili, mayarnaopa hina nemda makhuimana. Kazik chiwui vang eina mayarnaopa hina shanaopana hāngda khalei ning kateo chili mateongasakngaimana. Mayarnaopana shanaoli yangda khaleipa chi ahuili thukmeida yanga. Kakashunga mayarnao, lasting sālāk kahai leikashi hi, ngalā khamathā, yaron khamathā darkar sākho. Haokaphokwui attraction chi china haophoklapai kho. Kha lasting sālāk eina relate sāvāki leikashili, sārimang eina masāpaimakho, khanemwang eina masāpaimakho, anganammang eina masāpaimakho, kachang kathuka alungwui nganamkaphā chi mazangthuakha lasting masā kajida. Chieina chingli khi hāngla jiakha, "While the king was at his table, my perfume spreads its fragrance. My lover is to me a sachet of myrrh resting between my breasts." Ana mayarpa hili chang phaningunglaga mamalaikharar, 24 hours mayarpa hili ana phaningda khalei. Laga ana phaningung kachida, awui memory chi kathākhala jiakha, awui amathik hili parkahaiya myrrh wui thaokhongnao kateonao box nao athum achu atamli hili par shimo. Yang nganam nganamngasak jida. Chithāda parkahai thāda, mayarpawui ning hi nganamphānai shina. Marakhali kaikhava leikashinaoli phaningungakha, malungvātna kaji langvai. No? Ningyāng makhung, hāngkhui thāthāfure, mahāngkhuiranga kaji mong eina. Thāda, chi maningakha athutkhuira kajina. O, chi maningakha ili thāda chipat haira, mamayāngaimana. Phaningunglaga memory china maringphāngasakmana kaikhawui leikashipava. Kha hipa hiya, ya, iwui amathiknaowui khaniwui alungli, ina parda khalei myrrh wui anganam tākam eina, nawui memory hiya constant sālāk eina iwui ningli ringphāngasaka. Leikashiwui lungli, ningli matek khangasak, katom kakā kaji maringphāmala. Kha aja ithumwui otliya, kachunga hi, aja ngathor ina newspaper li pākha, first page li khi hāng do jiakha, khangatei khangateiwui eina kathiliya, leikashiwui eina kathi chungmeikapida statistic khuishokda lei di. Aruihon leikashi kaikhava, leikashi china ningli ngasāmkakhui mamimana. Tāphup kahai ringkaphā masamphangngasakmana. Kachuk kakā kashunga leikashi maning kaji eina neida khuira iya. Kha kakashunga leikashi chiya, nganamkaphā anganam thāda. Ana chithāda hānga, "My lover is to me a cluster of henna blossoms from the vineyard of En Gedi." En Gedi kaji yāmgui. Situiwui lamli oasis khalei thāda, urok khalei thāda chiwui ngalemli kakhara, awon chiwui henna chiwui, awui khi kaji, apung chithāda. Mathālāk eina, machān kachila mayarpa hili khangkāda khalei hi. Chieina mayarpa china shanaopa chili khi hāngla, "How beautiful you are, my darling. Oh, how beautiful. Your eyes are doves." Chikathā miwui leikashi chi kha mayangngaimala. Leikashinao khanili yanglaga, nathumva, oh, ani sāngai chang. Zatsā kachida manu rimrim, mathān tuptup, aphei ngavenglāk eina thāda yangvālaga kahao. Hey, ani aja ngamnuli haira chiko. Akhava chi matāri thuri chi. Yungshotpa aja thurlaga otlam mavālu chira. Hey, aja mathān tup eina zatli phalunge. Chānjamwui yangkhavā chitharan relationship li chang. Kha hipa khaniwui hāngngarokda khalei hi negative wui sharuk akhala mazang chi. Positive sālāk eina, kapang kachakchak, kapang kachakchaklaga, shanaobingwui ngachaili shanao, mayarnaobingwui ngachaili mayarnao, khararchanwui lungli khararchan mathāmeikap kaji. Chikathā relationship ngachaili mathāmeikap chi, relationship thāda hili hāngshokda leida. Chieina shanaopa hina khi hāngla jiakha, "How handsome you are, my lover. Oh, how charming. And our bed is verdant. The beams of our house are cedars, our rafters are firs." Shanaopa, ya. Ani khaniwui bed va mayingi chimo. Chiwui sign chi khi jiakha growth leida khalei, develop sāda khalei. Ya. Min kahai, par kahai, rar kahai maning kachi. Laga aniwui atungwui beam chi, atungli floor da khalei chili, ngak khavai thing khuiungda khalei cedar sai chimo, khamathā thing, khamaring thing eina. Chieina aniwui bed la mayingda lei, atungla hang sāda collapse masāmara. A lasting relationship kachina, dan tailāk eina. Ani khaniwui relationship ya, aja khanuithotbingna thuipop lailaga, ithumwui puppy love kathā maningla chang. Kachangkhat thuklāk kahai phap katāwui alungli commitment akha zanglaga, oh, city li kapam mayarnao akha eina ngahongwui shanao akhaniwui, khaniwui leishat hi. Chieina chithāda hāngngai phunglaga ara mayarpa china shanaopa hili masot mihaoda, shanaopa hili confident akha samphang kahaida. Chithāda nana mayarnao akhali ngayurlaga, marakhali mayarnaobingna nali hāngmashatlaga, nawui negative point out sālaga, nawui aphei ringkorla, nātangla, khamorla, thāda, chonthangva khamathā thāda, ara nganaimanlaga, khamakhei chi nganai kahaina chang, thāda chakkashi chi point out sāphaphalaga, ningli hurt sākhangasak, nervous zatlaga thāda, hina tangda chi machitheimara, hina tangda chi furora chi khangasak, chānjamwuina, na chili full accept makasā thāda. Kha hipa mayarpa hiya, shanaopa hili ngayurlaga haophokli, confident khalei shanaona kathāla, hey, i zikho, i zikho, rāshi leisālala, chinghamwui kakāng kho, kha mayarpana kahāngpava, maningmana, nava mathānai. Iwui darling da ana ho. China ali confidence mila achingla ana khi hāng do, "I am a rose of Sharon." Ithumna Jishuli Sharon wui awon. Kha hikathā khararchan eina chānjam shoklaga tui hi mayarnaona hāngda khalei maningmana. Hi shanaopana hāngda khaleina. Chieina laa kakapbinglila kaikhana athumwui laa chi mathāda Jishuli sāsālala, hikathā eina khuishok kha machāmeida, da kahāngmila leilui kajina ana kahāng. "I am a rose of Sharon, a lily of the valleys," da ana hāng. Iya tampakwui lilies kho, kala iya Sharon wui awon kho, da ana kahāng tharan, mayarpa china chiwui atungli kāngaroluilaga khi hāngmikhala jiakha, "Like a lily among thorns is my darling among the maidens." Shanao hiyākhawui ngachaiwui ngalungli, ngalānao hiyākhawui alungli, ina leikashipava hiya kasātna kuinam kahaiwui alungli khamathā awon khawon kathāna da shanaona hāngda khaleipa hili mayarnaopa china mathāmeida kaparluiga ali masotmida khalei, appreciate sāda khalei. Chieina shanaopa hina khi hāng do, nganā kazaklo hi. "Like an apple tree among the trees of the forest is my lover among the young men. I delight to sit in his shade, and his fruit is sweet to my taste. He has taken me to the banquet hall, and his banner over me is love. Strengthen me with raisins, refresh me with apples, for I am faint with love." Leikashina leishina haida vānkahai ili khina thokngasak, khina chirngasak, drakha thei akao kaongasak, chak kahaiya, khamathā kasak kazā china ui mathāomilaga, ngahong kashāli thingrong hiyākha khaleiwui lungli, ngarumkhung eina angayung leilaga, athei khamatheiya arong thāda, iwui leikashi hina athei chi ili mishailaga, awui khayuili ili pamkhui ngasaka da, shanaona mayarnaobingli ningyāng unglāk eina hāngda khalei chi, mayarnao akha sāda, nawui sam style chimang maningla, nawui sneaker wui aman kasak chimangli maningla, nawui sari khamathā, nawui tattoo, nawui sashes wui khamathā chimang chili maningla, khanava mayar kazanglala, yaron kazanglala, kashā ngahongwui alungli, ngakheikhang eina apple wui theisuktheiwui arong phollaga, angayung su kachakchak haoda masirālala makongluiluiki kaji season rāhaira jiakha athei khamatheiya, ina khayuili ning nganunglāk eina poklaga ngayinkhui kapaiya, ili thokhangasaka, o chikathā kakashunga leikashinao kaji de. Lanaona mayarnao akhali leishilaga, chithāda ningyāng unglāk eina khetkhavai akha maleimana. Hili yang mathāmei, hili yang mathāmei, hili yang thukmei, penmei, ningyāng ungmei kaji hi tānglāk kaji de. Katang leishatna hi, leishatbingwui ngachaili ngakheikhang kahai leishatna hi. Leishatwui, laa thāda, laawui ngachaili thuklāk kahai laa akhana da pai. Chieina mayarpa china chithāda ngarumkhung eina khanganing chili, shanaopa chi ningyāng unglāk kaji de. Chieina ana khi hāng, "His left arm is under my head, and his right arm embrace me." Mayarwui wuipāng hina ngalāvawui akuiching chili singlaga, awui yāpāngna ali ngavamtit kaji chi ana imagine sā kajina. Chili mathangna kahai leila, makhangi leila, leikashinaobing vang, matailāk eina preigaharniwui vang, chi ani khani hi arui chiwui act li khalei ka, imagine kasā ka kajipava shenglāk eina mahāngrarmana chi. Kha thāsālala, ana thāda imagine sāda khalei hi chukmajālu jila. Awui leikashipali katonga eina ningyāng unghailaga, apāngwui khavamwui kakhalat chi chili rākhalei de. Khangavamwui ringkaphā chi chili rākashok de. Thāda khayornaoli akhali vāngavam, vāngavam chiwui ringkaphāla khaleila paiya. Kha leikashinao akhali, a hi khipākhala theikachakchaklaga, nawui ningna ningyāng unglāk kahai shanao mayarnao akhali, nawui pāngna ngavam kasān, nawui phasāna sākachu kajiwui ningyāng khaung chi, chi shenglāk eina express sānda pai. Chieina shanaopa hina, ya, Tangkhul tuili ya, ya, nawui pāng akha, wui pāngna iwui akuichingli hailaga, yāpāng china ili ngavamni kaji chang da hānga chi. Da chang kaji mashungrāwa inava. Maramva shanaopa hila, ichamcham kahai shanao, pākharopa shanao maning, ning khamaching shanaona, kha thāla ning tharlāk eina, awui feeling chi ana express sāda khalei de. "Daughters of Jerusalem, I charge you by the gazelles and by the does of the field, do not arouse or awaken love until it so desires." A word of caution. Ningshālu. Leikashi khaleina kajibing, ngalai zatda khaleibing. Ana hili kahāngpava, chi awui dream thāda sālaga, hey, Zionwui naongalābing, ina hithāda hānga, ningshālu. Leikashi chili mavāmathot phaphālu. Premature kasā, mamathot phaphālu. Stimulant mashichinnalu, stimulate masālu. Let it take a natural course kajina. Chiwuivang eina ithumwui leikashi hi, it must be spontaneous. Ya? Arouse masāphaphālu shimo. Laga translation kaikhali, mi kaikhana kahāngva, hey, hiya ani khaniwui, ana athang awui ningli khangavamwui alung chi hāngda leihaokida hipa hiya, hey, khaninili khalat kapai tuipa chi athumna kahāng thākha, akha shong einava, leikashinao ngavamda leilakha, aniwui ningna mapenranglakha, mavāhapkhanolu kajila kahāngna shimo. Kha thālala, iwui ningpali ya personally va, thāda, leikashi hi atam machāla mamathotlu kajipa chi khuingaimei kajina. Maram ithumli leishingarok, nganaingaroklaga, letter kapingaroklaga, phone li ngachekngaroklaga, atam chāda samphang thang, nganai thangva, mathot phaphā kaji shokpailāk kajila. Ha? Vāmathot, mathotni ka, khipāna mathot khala matheimana, khamathot sāpai shina. Jerusalemwui naongarābing, ningshālu, leikashi hili mamathot phaphālu. Chieina hili, aching hili, listen, shanaopana hāngda, nganālu, jida ana. My lover. Iwui leikashipa chi. Nganālu, iwui leikashipa. Khanā khamathing chi chang. Machut kathei chi. Machut kachakchak kachila. Laga ana hāngda khaleipa, "Look, here he comes, leaping across the mountains, bounding over the hills. My lover is like a gazelle or a young stag. Look, there he stands behind our wall, gazing through the windows, peering through the lattice. My lover spoke and said to me, 'Arise, my darling, my beautiful one, and come with me.'" Da hāngi. Awui leikashipa hili, athang kahāng thāda, 24 hours thāda nganam kaphā thāda nganamlaga, awui leikashipawui pheikhon machut kachina. Tāda leilakha, shikuiwui akhon chi nganālaga, hipa hi iwui leikashipana chi machut chap kachida. Ithumla sensitive sālāk kahai mibingva chang. Tāda akhon kasā hi, mina ngur ngur ngurlala, mi hiyākha nganingda khalei hi, awui leikashipawui, kanyungda leikashiwui akhon chi filter sākhuilaga, ngkaikhang eina nganākhui kashap mi ngavā kachi. Chiyākha sensitive kasā ngavā hi. Leikashiwui alungli, leikashiwui khanā china. Lamayar hi ashiwui khamongli charfuli rānganinglaga ali hoi chi. Rālu, leikashipavu, shoklu, khamathāpavu, ili rāngayurlu, rālu. Maramva, the winter is past. The rains are over and gone. Flowers appear on the earth, and the season of singing has come. The cooing of doves is heard in our land. The fig tree forms its early fruit. The blossoming vine spreads their fragrance. Arise, come, my darling, my beautiful one, come with me. Chieina leikashinaobing hi, chānjam kasā ithum mangli maningmana. Nana leishida khalei hi, khi kachāng marao. Khi kachāng nawui leishi, khi kachāngli leishina. Tao. Yaron khamathāpa. Na khi kachāngli leishi. June kachāngli maleishilu. September kathā sānai. Chānjamwuine, leikashinaobing vang kachāng akha lei. Mayo kachāng. Yang, mayo kachāng Tangkhul laala leida chang. Oh, mayo, oh, mayo jiakha khikhala. Mayo kachāng rāsung haira. Mi kaikhava Christmas ungngai, chi ungreongai, sinde ithum kaikhava chang. Mayo kachāng rāsung haira. The springtime is here. Leikashinaobing vang springtime shonna. Nana leikashi leida leiakha, you are in a spring season kajina va. Chieina, ngalāva hili, mayarnaopan rāhāngda khalei hi. Ya, awonva nganam hi yangra. Nasui akhon hi yangra. Thingnā rahā hi yangra. Ngatamsālaga matek chim eina, inili khangarai thai. Iniwui season na, rālu, yongusa, yaothuiusa, kajida. Mayarpa hina chang. Aniwui, leikashiwui, khararchan hi nganālu. Chieina atung hili, "My dove in the cleft of the rock, in the hiding place on the mountainside, show me your face, let me hear your voice, for your voice is sweet and your face is lovely." Chili khi hāngtāda lei, mayarpa hina, shanao hi chamcham kahai shanao maning. Lungharwui akhurli tiplaga haikahai shanao da. Pailāk eina ngalan ngaphan shanao maningmana. Mili thāda chithei chatpapa kaji maningmana. Awui amai eina tangda, yangshon machi kapai thāda, aman kasaka lungharwui akhurli ngathum kahaiya, iwui leikashiva, na chi iwui vangna, yangkhuiluishit kasa, nakhon nganāngai shonna, leishinaiya. Mayo kachāng rāhaira, rālu kajida. Thangkhamei shanao, aman khalei shanaova. Honglāk eina mayor chatpapamana. Thāda onpam hāngda leida mavaopapamana. Hāngda lei kaji thāda thāda makatingpapamana. Awui khamathā chila thāda ngakhun kapai ngakhun kasālaga machithei chatmana. Mayarnaobingli khi leilākla changda pheitheili mole leika, chungkha charka, chungkha scar leika da ningli curious sāngasak. Phone chila kateokhala nemmeida sangyangra chang. Thāda theingaiwo kaji ningli curious sāngasak. Chākkashiwui shong maningla. Kha kaikhawui vangva chang. Kaikhava chitheinaoda, sānnaola penna. Kangai kada ngathumkhavai lam maleilākthura. Chila mamathāluishitlu. Maningla. Chieina shanao aman kasakava, ara, lungkaiwui akhurli ngathumkahai thāda, nawui akhonla mashāpapama kho. Akhaliva na zatsā, akhaliva na zatsā. Chikha Chi pastor na teiteili hāngpai chang, kathili vākazat sā, meeting kakazat sā. Chi shongli kahāng maningmana, ina kahāng papa. Kha, na khalatta cheap sālāk eina present masāki kajina. Mayarnaona kakahaowa, ngalānaobing chi hina. Kha hiwui azing hili, tui akha pukhangapa, riddles akha rāsang chi. Khikhala chi kakhalatli, nguingarok kapai akha chi khikhala. Catch for us the foxes, a little foxes. Tangki chari hi. That ruins the vineyards, our vineyards that are in bloom. Hai, ramfunaobing chi, tukuilu. Min kahai drakhā theirong hi, hipaina ramfubing hina sākhayang hairo. Tukuilu. Khi maraoli ngatei ngateida khalat kajila. Chieina hili scholar akhana, kakhalat akha chi, pope akhana kakhalat chi khikhala jiakha, thākha hipa hiya, athang drakhā theirong, drakhā theirong, iwui drakhā theirong chi chi, shanaopa hili. Kala ara chapter 3 eina next week ithum kakha, thāda candid sālāk kahai tui kachungkha zangda lei. Imagery kachungkha leida lei. Chi shong eina kayangakha, akhalattawui drakhā theirong hili rāhap kakhano khi lei kaji to. Chikainava thākha a hi virgin maningmei de. Ali ramfunao kaikhana rāsāchaoda, sākasānaoda, da langahānkai. Kaikhanava maningmana. Hili hāngda khaleili ramfunao hi refer sāva, aniwui relationship hili anything, thāda mi ranu, tui ranu, ning ranu, ot ranu, drakhā theirong mathālāk kahai leishatwui along bloom sāmahungda khalei hili, hapkakhano, misunderstanding khuirāpai katonga chi sāmathāki. Ithumwui relationship chi kayākha thuk mathālala, maningngasarakha relationship li phaptākhangui rā kajila, ningkhamong rāngarok kajila. Kala maningngasarakha anila, aniwui shong eina yanglu jiakha, nganaina haoda, khangachā mikumowui kahao khangarokli, min kahaiya drakhā theiwui yāmgui hi, ani khanina atam machāla sākhayang haipai. Chikathāwui thought katonga chi, or chi maningakha mi khangateina chakkashi phaptākhavai kharāla mathemna. Kha khikhi eina khalat shoklala, ramfuwui saruk kajiya aniwui relationship li makhao khangasak, suitā khangasak chiya khalada haihaoki. Tuknarhaolu, khalap sānaolu, chikathā emotion chi khalap khuihaolu, chikathā feeling chi khalap sānaolu, laga control sālu, laga yāmgui chili masākathan ngasaklu kajina. Da kaikhana chithāda hānga. Chieina, azing hili khi hāng, kha chithāda khalap haisālala chang, chithāda kakhalapwui vang eina, shanaopa hi, mayarpa hiwui leikashi suikita maningmahai de. My lover is mine, and I am his. He browses among the lilies until the day breaks and the shadows flee. Turn, my lover, and be like a gazelle, or like a young stag on the rugged hills. Hili hāngda khalei pava, phai, chānjam sāda, ani theniwui ramfu chi, aniwui feeling na chi sālala, aniwui emotion na chi sālala, healthy masāna kaji atam makazā sāna jila, chi khalap kahaiwui vang eina, aniwui leikashi suikita maleimana. Kha hili kahāng pava, my lover is mine, and I am his. Masāchiran chi arui masāchi ngasaklala, mashairan chi arui mashailala, leikashiwui alung hili, na iwui shonna, i nawui shonna. Yaronnao kaikhava chang, thāda heikatit, heikatitlaga, namshan, namshanlaga, na leishi maningla, ungshung lungki jinda, leishikha. Laga shanaova, hai maning, masāpaimara. Hat, ina nali hithāda expect masāmakho. Hithāda ili ningkhanang khavai kala, nawui vangla ningchot khavai masālu chi. Phai. Thaur. Da malungvātlaga chang. Khani thang malungvātlaga da rārā sāluira. Malungvāt chao chila mararna. Kha awui ningkachāng chili khalapmihairakha. Chieina nali chieina hānglaga, nava ili leishilaga, iwui ningkachāng masāngasakmana. Ili makarvāngasakmana. Nava iwui appetite chi khalapmihaida lei da kahāng kaji hi, iwui ningli hili positive song eina chang. Chithā sālala, iniwui leikashi masuitāmana. A chi iwui shonna. I chi awui shonna. Chieina iwui leikashi pa hi chang, lily wui ngachaili seichat phāzāda lei de ava. Awonwui lungli. Chieina zimik china tunkahai tharan, akala hi zimik leilakha, akala khaleina, akala china shimānkahai tharan, o leikashipa, chao thāda yongung rāsālu. Shanaopana, chao thāda yongung rāsālu. Zimik tunkahai tharan, khanao Sunday li, mahanungthuda chiwui ningkharak chi, chieina haophoklaga ishiwui khikipā chi vāki kajina. Kha achuiva, hi eina tangda, Songs of Solomon chili, mi khaniwui leikashi chi kathukka ningyāng ungkhangarok kaji hi, ayarmang maningla alungwui alungli, nganailāk eina kazatwui alungli, ning ngaserngaroklaga, caution sāngaroklaga, leikashi masuitāngashoklaga kathāda zatkhala kaji chi, aja 1 eina 2 hili tanghaisāsa. Laga next Sunday pava, thailāk eina, kateo kayākmeida matuira kho. Chieina ngasotnaobingla thānrālu thāda. Kajipa khayak chi nganālu kaji maningla ina kahāng pava, kakhalat leishina hipa hi. Chieina khanao Sunday li ina khaphongmeida, khamararmeida, khashengmeida, thailāk eina Varewui tui vāpeikhavai sāra chang. Kha ajava, ithumwui manglāli leishida khaleiya Jishu Khrista, ithumna katang makhavaiwui vang tuingashit sāhailaga okathuimangli maningla kazingram vāshungda ningtongda leishira da ngashit kahaiya, ithumwui makham kahaishina ithumli latluida, awui table hili ithumli hoda khaleina. Rālu, iwui khamashit, iwui khamashita, iwui khavaknao, rāngarumlu, rānganailu. Laga i kaji khipākhala kaji chi tharlāk eina chukmajaluishitlu. Nawui memory chi refresh sālu. Nawui commitment chi renew sālu. Ina thimalo khami, ina chikat khamiwui kakhalat chi nawui mirinli shokngasakluishitlu kaji hi Jishuna ithumli hoda khaleina. Hiwui table hi makhuiphāphāmana. Shitsangda rikahaibing, awui naongarābingna table hili ali leishida kahāng khanganā sāda khuiki kajina. Katongana khuikhavai sāsa. Chiwui vang eina ara ushers bingna athumwui pam rākhuimi, choir bingna athumwui apam rākhuimi jiakha, ina seihā sāhaiphunglaga ithumna Lord's Supper hi khuingarumhaosa.